Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya berada di lokasi proyek KSA. Kebetulan hari ini hujan sehingga para pekerja semuanya berteduh. Dan di lokasi proyek ini ada sungai di samping proyek. Ada sungai kecil yang berkampungan, dan ini adalah luapan air dari air hujan sampai hitam sekali dan menghanyutkan sampah-sampah yang tertumpuk di sungai. Kebetulan sudah 2 minggu nggak ada hujan. Sekarang hujan agak lumayan gede. Ini penampakan air yang hitam. Tumpukan sampah yang hanyut. Lokasi ini berada di Kelurahan Babakan Jawa, Kecamatan Majalengka. Dan kebetulan kita berada di proyek pembangunan Ponpes. Dan ini sampah yang begitu banyak sekali. Wow, banyak sekali ini dari ranting-ranting pohon, dan airnya tambah besar dengan warna hitam. Dan ini abang kita penasaran, dia mau nyari ikan kecil yang terbawa air luapan sungai. Dan kebetulan ini air begitu deras sekali dan bertambah besar. Dan sekarang hitamnya udah hilang, berganti dengan warna kecoklatan. Wow, airnya gede sekali, sahabat semua. Inilah titik air bertambah besar. Alhamdulillah sampahnya tinggal sedikit.
Oke, demikian liputan saya dari proyek HSA. Semoga videonya bisa menghibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.